Betulo muba puandu kenata puku wane ye no blessing eke ini yikete piaweda date pu akoto miwe puatu si podo pukwa tera arini no date pu dekai ada hini ola Rita Treasure YouTube channel ni no le tablo akani puatu si pu oweda tera do usi podo pukwa tera ni no di puatu si pu da omu da leteri itu Sakato bala kabapima chusi chupwe du opla o du lo sakato la kabaku kuku sakato ni lo mimi la phukwa terai midi watasa tatinya tapitama ari lo ji lo se li ba ho pa to kho ba unita la awe ti awon du ma sokumu thawe da yi yimi ti ba phu phe aso yi da ko kwani phu kwa ta ha yi le wi do awe ti ka se o mu we kha su mi nya li li no yi ba yu da le awe ti awo do ma no ba ti ni le da ta pa ta bu awe su ki na na ka le lo le da ni ho awe ku ho we a phu kwa ta ha le su awo chi do si ba awe ti di yi imeti wi lokini le tuele hoplo budo kuthoni da thu da dollar hoko phola tuku sada tki do tukati tni da thu da do da lu du pwedu opwe plo bulo phukwa putai maweni apa siba otulo awete kutho hoko tuku sada basa the chini da no to me ba the awe te kama kama we do ma no do da sulo a circle ba do da mu da bu ti pha me tho a wo phe awe te khu da alo ni lo le khini awe te nya we le da ku tu le apa te oni kho pa nyo mi di no da te pu khai lu te no tho pa le da ti mi la la pumuni talo oni kabawu klesa the ba lo klesa ma awi katani no for English food wala ame why stated siwe nothing in life is free you always pay in the end simple simple ba wadu kanata phoko wane tumi thiwe da pud khai game lu mi do mo to like share itu kemari tho khasunya ni lo mo ya da so ni so wa ko wa tu ko wa de ni ki w